Kāti e te iwi, kāore te Kaunihera ā-Rohe o Kirikiriroa i te tautoko i te amuamu kua takoto e pā ana ki te rahi o ngā ure o ētahi whakairo e tū mai rā ki tētahi o ngā wāhi tūmatawhānui o te hapori. Hei tā te Kaunihera me te iwi kāinga, he kūare noa iho nō te tangata nāna nei te amuamu. No, I don't think we need to change anything at all. Ko te parapara kei ngā māra o Waikato hei tirohanga mā te hapori. Engari kāore tētahi tangata, a Philip Stevens, i te whakaae. We've had a comment from a member of the public taking offence at the genitalia that is demonstrated on some of the carvings. Nā te pātai o ana tamariki mō te rahi o te ure o te whakairo i whakatakotoria ai te amuamu ki te kaunihera ā-rohe. He tangata kūare ai. I don't think he understands really what they are there for. Ko Wiremu Puke te tohunga whakairo. Hei tāna, ma te matau ka mārama. It's really about fertility, it's about celebrating kai, food, and the essence of life. I kitea tēnei momo āhuatanga i Tokoroa i ngā tau ki muri. Nā te nui o ngā whakahē i kaupokitia te ure ki te harakeke. This should keep the poll busy. Hei tā te kaunihera ka tuhi pukapuka rātou hei āta whakamārama i te tikanga o ngā whakairo. Heta Gardiner, Te Karere.